El bosque de las palabras, poemas en prosa y prosa poética. Hace unos días, cuando el poeta Javier Lostalé nos visitó en el Museo Jorge Randor, recordarán ustedes, me surgió el interés a causa de un comentario que él nos hizo sobre la diferencia existente entre lo que es escribir un poema en prosa o escribir prosa poética. Sostengo que escribir poesía es un oficio que tiene unas reglas que se atienen a la métrica o a la rima, o incluso, como decía José María Lopera, escribir verso blanco, que no necesariamente tiene que estar sujeto a los criterios anteriores, pero que sí debe tener un ritmo, pues la poesía, por definición, entra dentro del ámbito de la lírica. Si definimos, por tanto, la diferencia entre poema en prosa y prosa poética, estaremos dando solución a tanto escritor que no, ateniéndose a reglas poéticas, sí ponen el corazón y el alma en sus escritos, y desde luego estos pueden tener su encuadre en uno de estos estilos, o en los dos. En todo caso, todos estaremos contentos, los ortodoxos y los heterodoxos, de la lírica, y ya pues nos quitaremos de esas diatribas de si la poesía debe ser rimada o no debe ser rimada, por este acto precisamente de escribir poemas en prosa. Debemos entender, por tanto, que cuando escribimos un poema estamos contando una historia, esto es narrativa, y cuando escribimos un relato podemos introducir en él imágenes poéticas, esto es prosa poética. Partiendo pues de esta premisa, debemos establecer que el poema en prosa no es un relato, ni es un poema en la forma como todos conocemos los poemas. Tampoco es verso libre o verso blanco, pero sí nace de la prosa poética. En el poema en prosa, lo narrado forma parte de lo poético y solo se diferencia del poema en verso en su estructura. Digamos que en los versos la estética se conceptualiza y en el poema en prosa, la estética se expande. Por otro lado, la prosa poética es prosa. La utilizan los narradores como recurso o como estilo, pero no es un poema. El objeto de la prosa poética es la narración, pero utilizando un lenguaje poético, un lenguaje que tiene ritmo, para que el lector, en ese sentido, capte la forma del mensaje revestido de lirismo, es decir, de belleza. Veamos un ejemplo de prosa poética, un fragmento de Platero y yo, de Juan Ramón Jiménez. Dice así: tú, Platero, estás solamente en el pasado, pero ¿qué más te da el pasado a ti que vives en lo eterno, que, como yo aquí, tienes en tu mano, grana como el corazón de Dios perenne, el sol de cada aurora? Y ahora, como ejemplo de lo que es un poema en prosa, les dejo con Javier Lostalé, que lee La ciega, un poema que, por cierto, tiene su inspiración en Marbella, cuando él estuvo de director de Radio Nacional de España, Radio 5, aquí en Marbella. Muchas gracias. Todas las mañanas la veía avanzar a paso gimnástico por el paseo marítimo. Su bastón blanco apenas si se posaba sobre el suelo. Iba segura del espacio que recorría, y sus pulmones eran dos alas que la entornaban cada vez que respiraba. Iba sumida en el ámbito azul de cueva aérea creado por el tacto de sus oídos que amanecía en el mar. Bóveda de una soledad llena de pensamientos como latidos,
La ciega renovaba la existencia sin que en derredor nada desplazara. Tan quieta transcurría y silenciosa. ¿Dónde terminaría su veloz viaje por dentro de sí misma mientras una sinfonía de aromas creaba la distancia? Todas las mañanas la veía redimir con los intermitentes relámpagos blancos de su bastón la gris materia sin sueño de tantas horas de mi vida. Y empezaba a imaginar las ventanas, no las puertas, de su casa. Una mansión dorada y cálida, con calidad de castillo suspenso en luz de jardín. Y ya dentro me olvidaba de sus habitantes para hacer más hondo su fantasma. Y conducido por el polvillo luminoso de una mariposa, mis ojos despertaban su pentagrama dormido ante el cielo estrellado de las letras de un libro. Alguien movía entonces, sin yo saberlo, mi pulso encendido y permitía que una mano blanca me desnudara con la inocencia de un gesto sin tiempo, con la temperatura sin respuesta de un sueño. Nadie había, repito, en la casa. Por eso bastó mi deseo para que se hiciera de noche. Bastó mi tristeza para que naciera cada ausencia como el perfume de una rosa, con el perfume de una rosa. Y todo sin memoria, sin su larga cadena de voces. Todas las mañanas la veía avanzar a paso gimnástico por el paseo marítimo. Apenas se apoyaba en su bastón blanco. Era ciega, era una atmósfera. Nunca supe su nombre ni su edad. Nunca llegué a verle sus ojos nublados. Solo supe que gracias a ellos comprendí que la vida estaba siempre más allá, al otro lado de todo lo que amamos o deseamos, en ese lugar donde infinitamente solos, mágicamente a veces nacemos. Solo supe que por muy abandonados que estemos, por honda que sea la grieta abierta en nuestro corazón, siempre hay un ser desconocido, casi invisible, que nos enciende la dicha de vivir.